Bwana. Simama kwanza pale tuongee kidogo, mimi nachoka. Kama unachoka nyoje kufanya haya? Nikubebe kumukongo. Uko mnachoka nikubebe? Bwana. Ukinazania mimi bwana zeka hivi sikukaka na mtu bwana kukani bebe wako mimi kumukongo. Unaona maraba urafiki hivi tatushinda siba wili bwana. Kama ulikuwaka na mtu akumubeba, je, unapenda nifanye nini? Nikubebe niko wangapi kwa familia yako? Niko pokea yako, nikubebake wewe mtoto wa nani? Wa burgomestre. Hema. Unanifurahisha mwenzangu. Vrema siku kwako na kuwania hata vile bonyo unaanza kunitende. Tulikuwa bujene yetu sibawili. Tunafanya yetu sibawili. Tunatongoza bashari sibawili. Kwa nini unanitesa mwenzangu? Unibebe. Unibebe. Usikie kile katika mwenzangu. Ni nini? Tusiuane. Tunakuwa baze. Unaenda kutafutia vumbi mumai kweli. Hautaipata.